Salbrunno hasini kerungsha thayo tipramotni shankrak rok hayake tipramotni adong rok kreta tipralen ni shishamong panda klai tongo abahagino salka takar jola edisi village muitulong jebi ring noklabo tipramotni fajinte kreta tipralen ni shishamong panda klai jaka krakshala asale pandor phaimanjaka tipramotni adong Biswajit koloi apon deborma sinekona jamatina karibo tipramotni juda adong rok okra chakra rok tai joto amtaini ani khajan ta khukte bu khuksong joto phanyano ani joto ek login hambai te chobani chiba ya faro asate khorsa ka hambai lo rilia o buiro kabang ba sari kalai kheno pun tok ro sobna kalai he deba engai no doro ton thana mu songo sala lo le thaiban dongma no phia buiro ka thana nango abni bagai ang tai bisai saya ini Oke obesi tini tamni bagai sing uram tamni sing tini om hai meeting khainani nang norok jotono sibo chini tipra motha mo kaisa political party siminia ang barbar kok masau o tipra motha MLA MDC EM montingan bagai siminia Oti pramotha obongka kaisa chini survival chini dofani kaisa ostito rokha khanyani bagise oti pramotha songsajak mani ebong tini sung jaga tini on meeting khai tongmani karon obosi karon tini jotonno khna chini kendra srabo tabo chini meeting choli tongo chini ujan pathele tam kambano ujan gonya marau choli tongo o chini koita o area on se 4-5 jaga protect din om hai khai sung chini meeting choli tomo norok mia baksa khana chini o jongpojala bukri holgana o BJP rok misil khale bu misil ko khana rok baksa nukhna YouTube ro nukhna borok bang bus bang saiman borok bang soka ekdom posi jona rong khana beba gei bang sokobo Tiaba berani arana ini mini puli tai purbo takar jolani tifang bai muichilung skulo sung kuthum laimani karon obono thangnai 72 bosor simin mas jang laisun 72 bosor koita mas tong 72 bosor 864 months tong 864 man 800 busangka 864 man o 864 mano sini tiprasaromni kepalni birman kesekaglang lieu tamni bagai tiprasar thansa krini bagai se o thansa ni khorong lingmani bagai no tini sini bobagra sini 186 number raja Sini Maharaja Sri Pradut Bikram Kishore Manika Bahadur o Thansani Khorano Ringbayu Tiprasar Thansangdi 19 দফা থানসাংদি বুবাগরা কখনো সায়াকো দেবরমারা থানসাংদি জমাতিয়া থানসাংদি কলয় থানসাংদি রিয়াং থানসাংদি মলসম থানসাংদি কখনো সায়াকো বুবাগরা সাও তিপ্রাসর থানসাংদি ও হা সালসা ফিলগি মানাই ন মানাই আবসিনি বুবাগরা সিমিতে সুনো হা ফিলগি মানাই সে আবনি বাগানে তাবুক বুবাগরা সুনো সাও 2023 One last fight author Python ni coba Tiprasar ni Python ni coba oh Tiprasar 2008 sudah senteiso sini bubak rabai seng thansang ni maya hangkangkai sentai kokono tai thansang ni malia sini mantai sini soktai sini tongtai sini chatai sini chumung sini chamung bebang kemai thangnai haisi abo tamke kemai thangnai Say 2023 delimitation nang yagulo kemai thangnai sini borok samsaja kusum sai thangnai raja ni bongsorok o hawa majority tongmani tini minority ing thanggasang tai 20 বছর ni pore tai 10 বছর ni pore hangake sing totally microscopic minority ni thangsina haisi tabuk se singting tingi tongkha singno ছাত্র আসুক প্রাণফলরক বোবাগ্রানি
hamjang ni kokno tai bubagra ni kesaja kokno khanawui norok cinite ino pandawo kok kaham khananan bagi phajai rongno jotro nani khane hamdong tai chibaya puru kok kebang sagala tam hinba kebang ma kok sanai tongo jora ba bele kisa or pai mate kaisa kun bana thana nango han bagi jora asak sagala ang pule no kok sungna musung norok no je kok sapainai jotono salai greater tripleland abotamo actually sahu deman baksa borok kebang ma bujiana ang kisah sebagai sasina aro ha इंराजी kok greater hangkatau bangla bai sathangke bihotoro koto kuk tipra hangkato sin tipra ha len ga abo ham men hangke sing tabuk sing boro tongi tangrangke tipra hastewo baro hangke des tipra kaisa rajyo sing o rajyo wo agi hangkato sinebo princely state tongmani abake raja rok bai bubu rok bai tuduja kaisa aputu rajyo chini santhanga bu des tu sin des tongmani theba sini paithak bubagra maharaja bikram kishore maniko jora kishore thangma yagulo महारानी कांचन प्रभा देवी 15 अक्टोबर 1949 सनाव हंगे बो भारत हाक्टर बाय गोरोंखा गोरोंमान यागुलो थाजिनो सिगां आनि सिगां कक सानादक साबिख्लांखा जे 70 72 बछर रमुइनाय बिसि रमुइनाय जिनि बर रक सातक जाखा बोथार जाखा सातनि मानथायरक बेबाय मानलिया हायनो बागै जों दाबुक दं दङ त्रिपुरा हास्तेव बुबाग्रा bo abun se sega bo national party congress be tongmani apro boru kha bosak bubagra tadi bosak sudah se thunjakha orni gobunda farok bai gobun national party bai bo thunjak apro bo saiman kha o tipra sarno muthangani chontai oro jesapun sirigi tongasidi sini khorang no borok tai khanaya tamin ke borok ni tongai bini kogro khanawi norok thaidi sel abur kusaru norok kaham ke tangbe sini bugrani bisanggo phai nor bugan khorone khanawai bugran thangsawai tangke sini tibra sa thangchang tangke singge ta tibra le thomani thonamai sini white ni khorang bisawai sini tidamre ni khorang sapusawai chung tibra motani khorang pichung tei sogya ta tibra le sini barani badina sangkari dai ke bota ke bang sini bisanggo nor mayang ke nor achuk sibe buni Patahani bisingori kere bhainai tau bhai koto koto nohonor ni rangsawi chingbai ta batai di sing ohani rangsanai ohani le pil klainai sing ohani jubba khanai sing phan phunai sing ono jang thangya sing ono borok thangya jaga agur talawa thangoi chanmani abo ba sing tongoi malia sing direct biliwo thangi sanai abo sing khorang ti sanai sing abono noro husundu nodini a khosawoi nogulum bagjagane bonse good fight do to shot good fight do apro o a masa ma baitang boru bikhawata thani bongi tira ni tongkha